Ka·sara A·chik a·songo songdongenggipa pilak ripengrang. Dingtangmancha Garoland State Women Committee-ni palo na·simang sakantiko ia somoio mol·molaniko on·na sikenga. Garoland State-na re·jomaniko Shillong songjinmao ong·atna am·enga. Uni gimin ia re·jomaniona A·chik a·songni pilak ripengrangko changsatai bakrimpachina aro re·pachina chini mol·molaniko on·na sikenga. Ian skanggipa changna Garoland-na procession ka·ani Shillong ong·gen. Una skang an·ching 2018-ni June 6 tariko New Delhi-oba an·ching jekon India-ni Skotongsong capital-oba an·ching procession ka·aha aro da·alo New Delhi-oni ja·mano Shillong songjinmao an·ching ka·na am·enga. Una agreba A·chik a·songni dingtang dingtang biaprangon an·ching ka·aha. Uni gimin ka·sara ripengrang, A·chik a·song namen dut aro bija bitchi jokgipa a·song ong·a. Namen nitogipa a·song ong·a. Uni gimin ian pilak an·chingni gnanganiko aro Isolni patigimin gamjimko name ripingna, name nirokna an·chingnan bilko on·e donangaha. Uni gimin da·alo na·simang sakantiko mol·molatna sikenga. Hai an·ching, an·chingni ra·chakenggipa, asongchakenggipa, dongchakenggipa ia Garoland State-na jakgitelaniko man·na, an·ching sakantian jak on·pachina, na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Mongsongbate da·alo, chingni na·simang baksa ku·monganiko on·pana sikanide, Shillongchi December-ni 5 tarik, 2018-o dal·begipa re·jomaniko ong·atanggen. Ia re·jomanio nang·ni re·jomani namen nangchongmotgipa ong·a. Uni gimin na·a da·alo re·pachina na·simangko mol·molaniko on·atna sikenga. Uandake na·simang sakantikon mol·molan baksa A·chik a·songni nokmarangko indake mol·molna sikenga. An·chingni nokmarang bol 1000-na batin gnang. Uni gimin nokma bolprako komebeoba sakgni songni gita re·pachina na·simang sakantiko mol·molna kusi ong·a. Re·engon na·simang an·tangtangni gario re·angchina, indiba jemangan jinma baksa Tura night bus-oni Shillongona re·gen aro Shillongoni Turaona apsan re·bapilgen. Ia manderangde rupees 2000-ko on·pachina, re·anina, cha·a ringanina mol·molna sikenga. Uni gimin ian jatni kam ong·a aro nang·ni kam ong·a. Da·alo na·an angan iana kam ka·jagenchim ong·ode, haida gipin manderangni darangba kam ka·jawa. Uni gimin ka·sara A·chik a·songni pilak ripengrang, changsatai na·simangko mol·molaniko on·enga. Hai, an·chingni procession ka·aniko ba re·jomaniko apsan procession ka·na, re·jomana, na·simang sakantiko A·chik gana chinani baksa, do·me kutip baksa, re·baenba apsan bakrimchina na·simangko mol·molenga. Na·a je biapoba dongbo, je biapoba dongbo, hai apsan an·ching procession ka·aniona bakko on·na gita re·bana ine anga Garoland State Women Committee-ni palo na·simang sakantiko mol·molna kusi ong·bea. Isol A·chik a·songna ka·sara aro Isol A·chik a·songko mikkangchiba jakkalangkuchina Garoland State Women Committee-ni gita indake nokmarangko mol·molna kusi ong·bea. A·chik a·song gimikko nokmarang bol 1000-na batin gnang. Uni gimin nokma bolprako ba nokma sakprako komebeoba sakgni manderangko re·pachina ba didipachina ba rime re·pachina mol·molaniko on·atenga. Maina ia a·kingguri nokmarangni a·kingguri ong·a. Jatara an·ching A·chik a·song gimikni ong·a. Uni gimin ia Garoland State-na kam ka·anio nokmarangan mongsonggipa krong ong·a, singkam ong·a. Uni gimin hai nokma sakantian ia Garoland State-na kamko ka·anio jak on·pachina aro ia Shillong songjinmaoba sakantian re·pachina mol·molaniko on·ata. Anga bebe ra·a, na·simang sakantian ia Garoland State-na Shillong songjinmao procession ka·anio ba re·jomanio bakko ra·gen aro na·simang sakantian bi·a gnang, am·a gnang, re·bachina anga committee-ni palo na·simangko mol·molaniko on·ata kusi ong·bea. Nichonggipa sakantikon committee-ni palo mitela, A·chik a·song tangbangchina, Garoland State ong·bachina, pilakkon mitela.